Ko te mahi a Tumeke Hunting Aotearoa he kawe i te tangata ki te whakangau kararehe ki roto i te rohe o Te Matau-a-Māui. Nā tētahi o ngā uri o Pā Harakeke, arā, nā Padre Phillips tēnei pakihi, ā, ko tōna hiahia kia ako te tangata, otirā ngā whānau ki te kohi kai i te whenua hei oranga mō rātou. Nā, kia mōhio mai rā koutou e te iwi kei roto i tēnei pūrongo te toto e maringi ana, te kararehe e patua ana. I tipu ake a Padre Phillips ki Pāharakeke, otirā kua 10 ngā tau neke atu a ia e aru poaka ana. Being born and raised in Flaxmere, we used to go hungry and we'll be cruising around the streets and we'd always find a orange tree or you know fruit tree, there'll be a tap to find water. Koira te mea e whakatenatena i a ia, kia ako i ngā tāngata ki te hī ika, aru poaka me te ruku kaimoana. Well there's a lot of hungry people in in New Zealand, in the world and um all the food's there, you just need to know how how to find it. Ko te mahi hanga rori te mahi matua mōna. Heoi, he whāinga nui tōna kia taea ai ngā tāngata katoa ki Tumeke Hunting. Yeah, make my own company, get a digger and start contracting, um, going that way and um, once I can get that up and running and established, I'll be looking at um, opening up Tumiki Hunting uh, NZ for, for free. Ko ngā mahi whenua kei roto i tōna toto, he kāwai tuku iho nō ōna mātua tīpuna. So we're on the east coast of Hawke's Bay, north of Hawke's Bay. Towards Wairo. We're right by the Mohaka River in Raupunga. We're on our family farm. It was owned by my grandfather and um, he farmed this farm, broke, broke all the land in over about 40, 45 years. Kua rite ināianei ngā whenua nei hei whai kararehe kia whai oranga ngā reanga e haere ake nei. Aroha Treacher, Te Karere.